Buset, negara mana sih ini becek banget, ampun gua mah dah. Aku merindu, ku yakin kau tahu. Tanpa batas, Buset, jadi jalanan kalau begini emas sih nih. Ngapain sih lu bang? Main lagi kemari? Mana lu gua apa-apa? Ya elah, yang namanya kangen sama pujaan hati. Ya wajar lah, gue nyampe kemari. Orang mah bang kemari bawa bungkusan, ini mah lenggang baik. Lah itu sampai 2 biji. Seh, tebang bungkus cokor. Tadinya gue mau bawa kebo, cuman gue ribet nariknya nyi. Aku merindu, ku yakin kau tahu. Makin tua makin ora hidup lu bang. Lah, kehidupan gua kan tergantung dari cinta elu nih. Yang mana cinta tersebut dari mata turun ke hati, nyampe ke perut. Ujung-ujungnya gua lapar ini. Perdanten lu bang ah. Terus bagaimana, Nyi? Apaan? Lah, hubungan kita yang mana apabila suatu hubungan itu tidak didasari dengan ketulusan hati dan menggantungkan perasaan, itu sangat sakit, Nyi. Alunya yang ngegantungin pakaian yang basah di jemuran itu bakalan kering, tapi kalau perasaan sakit, sakit. Lah, apa Nyai udah bilang bang sama abang, Nyai mau redemen sama abang. Abangnya ge nyamper-nyamperin Nyai baik. Ya, Nyi, asal lu tahu, Nyi, di luar sono banyak banget yang pada ngejar-ngejar gua. Wah, dan bang yang ngejar abang? Kirik. Uruk. Pokoknya gua mau tahu, Nyi, lu kudu demen sama gua. Lah baba lu aja setuju, lah itu kan lu ora. Lah ya udah, abang demenan aja sama baba. Buset, gua mau ngadu lelenjing. Lah iya bagen, abang berdua ngadu lelenjing. Buset Nyi, udah banyak banget yang gua korbanin ini buat lu. Gila, lu masih orang menerima gua juga. Ya mau bagaimana bang? Cinta mau bisa dipaksa. Lah kudu bisa Nyi, nanti ge lama-lama pelan-pelan lambat laun waktu berjalan, itu kita bakalan apa itu namanya jadi gitu. Pokoknya Nyai nggak mau orang-orang demen. Pokoknya gua mau, lu kudu demen. Nah sekarang begini bang, biar Nyai demen sama abang, ada syaratnya. Ya elah, udah syarat lagi baik. Apa syaratnya Nyi? Nih, ban plekter baba Nyai kempes, besok mau dipakai garu. Lah terus mau diapain itu ban plektor? Nah abang tambel dah. Ditambel? Kalau abang bisa nambel ban plektor baba Nyai, Nyai bakalan demen buat sama abang. Buset, ban plektor bagaimana nambelnya ini? Pokoknya Nyai baru mau tahu bang. Wah, elah iya dah. Kalau bukan demi cinta sama gua, awang ini, emang nambelin ban begini. Hah?